Ubuansu bw'umuguzi. Biyake gima umwancho muri beta sene kya Ndizi TV nende ngoirali bageli galia bene kukwaligania semesa ya mangana mayebu na charagire Chinsa Isato chabano maragoba elinde ngumanye na reabereka okwalikana korwa chingongo chonsi inye chense eritariane Fridah Kerubo na Chinse mochi chemitandao asensemo ya Facebook na bagotonyara gwitira Ndizi TV News Digital na baga sensemo ya YouTube na bagotonyara gwitira Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyara gwitira www.ndizitv.net karansa oike elinde ngomanye asenchera yowekirenu chinga kitoro che abamenyi korwa sebunge ya South Mugirango nigo baba gutwara egeikaro ase okoligereria nabo igokoroberia okorobekana kwelitkolia ankyo asababa kumirana no mubunge Silvana Sosoro ase okugania kwabo enyagitali ya Nyamarambe yabeteke gosikwa ebege koigorwa bene nabo igochinga kitoro che ekyombe gya Grace Initiative bakobwaterana ne skuru ya Great Grace Academy nigo bayimukirie egetambukiro nabo igokorwa AMAEGERIO gochia ase ABAOROKIGWA soko nekyo bakoleri obuya ase amatuko abosio nabo igo ABASAE korwa chikanisa AMAEGERIO Gusii nigo litkolero banyora AMAEGERIO nakibabwena tagotwara chimbwa chingia nabo igo gwetanga korwa ase chikanisa chiri chikorwa AMAEGERIO amabe mwanchu mulire toskatonyegera kwera nanda sege keke Kerubo elinde ngomanye amange. Ingo chaka kegima mwancho muligereria ni gongo komanyabuna ABASAE korwa chikanisa AMAEGERIO Gusii ningo litkolia rero baba kumirana ase skuru ya Mubambe yogotoka wodi ya Kiamukama county ya Kisii asbaba KONYORA obosemia kegima wetera omoroberio oyobete gokwaliganirwa ne kanisa ya Church of God nigo baboligwe gotwara chimbwa chingia nabo igo gwetanga korwa se ebisasimero ebibikorwa AMAEGERIO amabe weigo omobunge onyalibali masaba Daniel Manduku nabakagwikirana ase chinsemecho asaru okobolya gocha SHAKAHOLA kobeka amarago nabaigo kwenekia ebisasi mirongo bwatebire amachiko ase obokoleri obuya ase chikanisa weigo nigo abanasiasa korwa sorogongorwa Gusii baboligwe kwenekia omolembe chinga kichonsi anemono chinga kiechiga okungusana nako gendete gwenekiwa gatiye county Nyamira nabo igo Kisii kobwatikana norobebe rwakeroka muri kito job maangi na talira chinsemecho na gotwaliganiria oroboti rukobwatia ekero engane y'abantu gosiria amagimabo asengencho kwegena AMAEGERIO bolimo yaletire obwoba obonene asense icho ya Kenya anene mono ekanisa y'omurandi Paul Mackenzie ensemo ya SHAKAHOLA eserekali yasabiri koira egetambukiro kya bwango gutanga chikanisa bunechio ego totegete kubolia serikali ya Kenya ingeisaranse buya na indelo osiri chiko ekanisa etabwati egento tokoroka structures where a church is reporting to. We will want that one to be cracked down so that we can have those churches that are understood. False teachers ABAOROKIGWA obolimo na kitu tukupatenga abana baitu kimogo kina ABASAE nabona iga ngetongera okenda tuchimombasalia iko tutokanya abana baitu mbagende trend buneria omobunge onyaribali masaba Daniel Manduku nate bamba chikoira egetambukero ase ebunge goetia amachiko yogotanga chikanisa chitari ndonge. And it's unfortunate because the majority of those who have died are young children, and even now there's a lot of secrecy. We are aware that our leaders from Kilifi went to the site yesterday and were not given access. It's a bill already that has been proposed by Honorable Tom Kaluma of Homa Bay, and we shall support that bill. Going forward, I think we shall work with the mainstream churches to ensure that
attendant regulations are also made to give enforcement. Aya ni gakwanwa asege ikaro kya ABASAE bare asichikanisa cha Church of God imeya Gusii chinsemo cha Mansai ne chinsemo cha South Nyanza kolengie twacheta abuna ABASAE konyora ringana ikinaki egente getangani egento gya kabere ABASAE basomigu buna bagokina chimbu chingi ya chiomo Gusii buno mosabu yanata gokina nabo gokoba omonto monene ekerenga ekenene ky'omusangerekano yo nokoligia gosemia ABASAE igoro yechimbwa chingiya abana baito ense yabono yabere mbepi tenge ngakiri twakinete abana bazore chikarata basoire bagwako boche kamukuruga munyale goncholeria totarere ngana twebise ise asibji baratero Nyasaye na Nyasaye nerora totene nerora totangere chirango chimbe chense chichugo tosumbwa bana baito chigurupu ntwanchete goswaze chigurupu chitabwati amangana yo gosemia maya amangana yo korokinga mayene egete kenge konyo mundu gona ale goteba abana baito babe bakoigwera asenge njubuyo ekero chisukuru chirige chikoigorwa abaiboli mbasabwa gusira abana babo na abana gokora omokia ase chisemi na namanyire nga economy yense yaito yabeirembe nonya yabeirembe abaiboli nabo tubwenete twetigane na gwetanyo gwetigana ngonyo bolemu bwabeire takobera no mwana ka busaigo genda so mwalimu kwana no mwalimu omwalimu amanye obale ubwao chisukuru abalimu baberwete basomia abana lakini kwanyora abana batagete gusugumwa iga abana babe bako kora mangana maya elinalia walimu bakanywa tinga kinyororo abagusimba asabwa komenya ase omorembe asabara ibasabwa goikaransanse amo elinde gokora liberera igoyoro bebe egatie kaunti Nyamira na Kisii bunabona mangana lebo kero kaga iganga ntuna banyamira ntuna bakisi county baminto abagabana baito chisaneta chaito bawimeni baito cherusa babotonya toto ikaransa morusie binte birorora kyagera twensi nabanta abamo bono nigo ABASAE abaiboli abarandia na aborokia basabiri gocha amo elinde gokinia egesaku kya Gusii asenchera endonge kurwa se sukuru ya Mobamba High School egotoka ewodi ya Kemokama ebunge nyali bali masaba county ya Kisii ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi Mbia mano sana omurikeito Job Maangi asogo twaliganeria orobotiru asenchera iyo boikirano kulende gotigana nayo nigo togotigara ime county ya Kisii asengo komanyabuna ekyombe getaligie serikali kya Grace Initiative bakubwaterana ne skuru ya Great Grace Academy nigo baimukiri egetambukiro nabo igokorwa AMAEGERIO gochia ABAOROKIGWA anemono chinchera babwenete komenya chindagera chingi ababwenete kolia nabo igo asensemo yobolemi anigo bayakora anemono ase okoligereria omoroberio CBC nali babeire bakwegera murikeito Daipon Asanya natalira sinsemecho nagotwaliganiria oroboti rokobwatia Ekiombe gya Great Initiative gekubwaterana na The Great Grace Academy eyo gotoka imeye ward ya Bogeka nigo bono kyabeire no muroberio bwokorokereria abana balense myaka 10 ase chiki kyanda chairire asomuroberio bwowekinia asobogima aserero yarengeri tukoliabo lyomoelio. Grace is an acronym that stands for Global Response to African Children's Education. And our mission for Grace Initiative is to invest in the future of vulnerable children in sub-Saharan Africa to provide them with affordable quality education, healthcare, and nutritional food. Grace Initiative was founded by Mr. Joseph Matara as his way of giving back to the community. Gati ya AMAEGERIO bari KONYORA mbuna okomenya okuya ogotumika chimashini chekerero yani digital komenya na afya engia amo nogokinia oboremi ase chinka. Mimi health coordinator hapa Grace Initiative na kwa hii program yetu imekuwa ikirun for 9 weeks na nilikuwa na shughulikia pande ya health. Nilikuwa na offer health education kwa hawa wanafunzi wa grade 1 na niliwafunza on personal hygiene, gender-based violence na pia tukawafunza basic first aid skills.
Program tumekuwa nayo inaitwa Healthy Beginning, ambapo tumeandalia watoto mambo manne katika vitengo vinne vikuu, na kitengo kimoja nilikuwa nakishughulikia ndo digital literacy program. Ababwatani baringe asomoroberio ywe nigo bajogokera muno na gosemeria ng'ano chikogenderera elio gokinia obosemia obwe ase ebinyoro biaito. Twakorire program yese njiregiria tworokirie abana buna bakoragira buya buna bago balance endagira yabo nka ikara bayiboli bakubaroseri abana bamanyira amatunda awao baranyare kurika ikara baragire bechindagira chingia ikongo togie program eye ese ngencho yafundishira abana abange ekere twanyoreta abana batangani ritangani bana bumba manyete igoro ye amatunda amange mono watermelon ndi atweta bokogwa sabana abange ekere twarenge ko bayi watermelon ngo baringe kunyobwa gokwana na balimu abanene be skuru ya The Great Grace Academy nigo bakambuya gucha somoroberio yo na korwa eira yo kubwaterana bokong'u na gusira chisemi ase amate yonsi. Niko na furaha siku ya leo kujumuika na Greater Grace Initiative kutamatisha kilele cha Healthy Beginning Programs ambayo ilianza majuma 9 ilianza majuma 9 na leo ndio siku ya mwisho. Kwanza kabisa na furaha kama shule, maana wanafunzi walipatiwa mafunzo, wakakuwa na lishe bora, wakawa na michezo. Kama mwalimu nimekuwa kila Jumamosi nimekuwa nikihudhuria, na kwa hakika walifunzwa kulingana na mtaala wa elimu. Nikana vile tulianza walitupatia some challenges being that walitoka kwenye shule tofauti tofauti. Tumepambana na wao na kufika sasa hivi wanaonekana wenye nidhamu nzuri na wameweza kuungana, wamekaa kama shule moja. Kwa hivyo tunashukuru kwa vile mwenye aliorganize hii program. Tumefurahia, na kwa vile mwalimu mkuu amesema kama bado mnatafuta shule msiendelee, mmeshaipata. Shule ni Greater Grace ambayo inafanya vizuri kimasomo na program zingine ambazo ziko hapo kando kama health, agriculture na STEM. Abaiboli nigo bakire kokomuroberio yo ase barorekana ko banomogoko monene maega yogo chakorora amorokererio ayara bana babo babeire bagosoma ase chiki kianda chiaerire boigo nigo bateba ng'amba chikobwaterana asomuroberio yo elio gokinia egesaku kia bana babo asoko basira asa masomo fundiswa kwa bana muna bagokora obosabi bwo gwesibia magoko. Nimefurahia sana penye ambapo watoto walikuwa wanakuja, tumetembea, tumekutana na walimu wetu, madaktari wote. Tulikuwa pale kwa room ya computer, but tumefurahi sana, tumejionea vitu vingi. Kobeko kaboko ese skulu anene oboremia bana ba CPC agendere motu. Mongino minto are to mwana olyo maka somera abaiboli bandu bagendera tabana. Kugenderera amasomo abo iligo chagokinia orogongoro igarwa Gusii anene mona ase Kenyoro Kenya bondo ekigotoka ase ward ya Bogeka kulipoti rege taseni Ndizi TV kwa ase constituency ya Kitutu Chache South egotoka Amayia County ya Kisii elietari anendipon asanya Mbia mano sana omurikicho daipona asanya ase orobotio kondo mancho mule batigana nayo ni otoka ndeye maseyemo waika ebunge ya South Mogrango ase ngokumanyabuna nigo abamenyi bensemeyo bagendete kwe murungani kubwatikana nogosie kwa kwenya gitari ya Nyamarambe litkolia rero nigo baba gutwara egeikaro ase baba koragwa no mubunge o South Mogrango Silvana Sosoro ase baba kwene kemna litkolia de ankyo nigo barachigotwara okorobekana ko morembe kolende nigo baba kwende kimna obokoleri asegeti kya Nyamarambe mbochigokorekana woika enyagitali yo yegoirwe na baskari bande batebere they offer them security enoke yokoba destroyed. All the professional bodies will join in batare to para go display their displeasure whatever enyagitali igoro ekene mambi twamuire na into to mitigate that challenge as the leadership. Twagambire na several private hospitals plus the national government mambe bone togoja kobeka a medical camp aigegeti gitu kya Nyamarambe aba nyagitari bagocha gocha ntoche twara ambulance twanyorire several volunteer doctors bagocha gocha for antiri nyagitari iguru services chiti togocha gochikora ase chitendi cheito some volunteer doctors abande toko bakana from our pockets
and we'll do that. We have no problem. Professionals besokiri whatever they'll fundraise bakane abanyagitari yabwe and namariogo twabikira ambulance in case of serious matters. Twagamere na our hospitals still close, they've given us a subsidized pricing. Omarai wense Dr. William Ruto na boigo omorugio ye Rachel Ruto nigo litkolia lero baikirana asensemo ya London ase omoyega bwoko bekira egutwa King Charles III. Charles oiwe miaka 52 nigo abeire ase oborai magega ya mamumu abogusiria obugima bwaye oyere Queen Elizabeth II korwa ase omutenyi okianda omwaka olia wechiribubere nemeronge Kolende omorai wense nigara chigotarira chinsemo ase arachikoikirana asensemeri ya Netherlands asago chikomerana nere King William Alexander ase okubweterana naboigo gokinia obokoleri ase chinse chibere naboigo ase taro ya matukabere na chikoikirana asensemeri ya Israel asara chikomerana nomo Prime Minister Benjamin Netanyahu ase okukwanera obokoleri na oboigo gotinya obwamate gatiye chinsecho ibere. Tagotigana na yo mwancho murigereria ni gongo kumanyubuna omokonyi bomorai bwense Rigathi Gachagua niko litkulia rero akoretaro yaye goika asensemeri ya Nyandarua ase omoroberio bokwenda na obokonyi wendagira okwana akora chinsemecho nigo atukuterare okumurungani kwa bomo bwa Azimio la Umoja ase abagakweneke buna oborai mburigo chikobagwa. Mimi naongea nikiwa hapa Wanjoi na Kipipiri. Sisi tukikataa handshake, sio sisi. Sisi ni watu ya kuandikwa kazi. Hawa ndio matajiri wetu hawa. Na ndio wanatuambia vile tutasema. Mimi na president hatuna sauti hii Kenya. Sisi ni wafanyikazi. Mfanyikazi anafanya vile tajiri yake anasema. Hawa watu ya Nyandarua wametuambia hakuna handshake. Sasa sisi tunaweza shindana na tajiri yetu? Hatuwezi. Tukishindana na tajiri yetu Ababwatani bobo mobwa Azimio la Umoja nigo baikirana ase county ya Kilifi asibaba koragwa no muraibe kia magia ODM Raila Odinga okwana kora chinsemecho chingaki babwate omoyega boko mwenya omugaka Daniel nigo baba kwireneria mbia mono gochia ase abamenyi bensemeyo ase okobakera chikura ase obochori bwetete nabo igo kubaboria gotenna bokongo chingaki chonsi waigo Raila Odinga nigo abagakoraga biara gochia serikali ase obokoreri kurwa sensemeri ya Shakahola ase aborire serikali ya Kenya Kwanza kubeka amanganabo teneni. Sasa pili, mimi nataka nitoa shukrani kwenu nyinyi hapa watu wa Kilifi, manake mlipiga kura vizuri sana mwaka jana. Kura zenu ilinyesha kama mvua. Tunatema shukrani sana kwenu. Tena nyinyi mmezidi kila mara kwa mara kusimama imara na sisi. Na mimi na hakika tutaendelea mbele na sina hakika sisi tutafaulu. Sasa swala nyeti sasa wakati huu ni mambo hii ya Shakahola. Mimi nilikuwa Dubai niliposikia mambo ya Shakahola. Nikasikia watu wengi wamekufa huku Shakahola. Baadaye mimi nimekuja na jana nilijitokeza, niliwaambia wabunge mimi nitakuja, nataka kwenda Shakahola nione. Niliambia usiende Shakahola. Shakahola kuna shetani. Nikasema ndi sababu ninatakana mimi niende nionane na hiyo shetani. Sasa mimi sikujua ya kwamba wewe unahitaji atikibali uingie pale ambaye kumekuwa na maafa. Manake pale ambayo kuna maafa ndio natakana watu waende huko. Kwenda huko tunaambiwa ya kwamba sasa hii imekuwa ni at operation zone. Haitakani watu waingie huko. Nikasema ni kitu gani ambaye inafichwa hapa? Hata waandishi wa habari hawajakubaliwa kuingia kule Shakahola. Sasa uchunguzi gani ambaye inafanyika hapa Shakahola? Na watu tayari wamekufa. Kama wewe unafukua maiti kwa kaburi, hiyo ni siri.
Engana ya Shakahola mwanchu murigeria nigegendete koreta liberera sense ya Kenya ane mono korwase abaraibo bomobwa Azimio la Umoja nonya magegari tukoria igoro gotangwa gosoa aselina niria Shakahola gukwana omubunge omalindi Amina Munyanzi ni gobo igo aragabiara serikali ase ogotuberera amangana a Shakahola kurende nigo amugania umuraibe kiamagia ODM Raila Odinga kobwatia engane yo eliende KONYORA obwene kunde boigo nigo amochia abanyanyimbo abo bagutumikwa BOBE NESEREKALI chingaki chobokoleri bwabo. Cha kusikitisha pale tulipofika pale Shakahola, mapolisi walitumiwa vibaya na bosses wao kule juu. Hatukumaliza hata dakika 10. Tulipofika pale, lori 2 za mapolisi zikaja zikakita kambi pale. Ili kuweka kambi, sisi viongozi wa Kilifi County tusiingie pale katika lile Shakahola, pale katika lile shamba. Ili kukita kambi, Raila Amolo Odinga asiweze kuingia pale. Sisi tunaiuliza serikali ya Kenya Kwanza, kuna jambo gani ambalo wao wanaficha? Na kuna jambo gani ambao wanafanya mpaka Raila Amolo Odinga wanamkataza asiingie pale ndani? Watu wa media wamekatazwa, hawawezi kuingia pale ndani. Watu wa Red Cross wamekatazwa, hawawezi kuingia pale ndani. Najua serikali imepata aibu kwa sababu wamezembea katika kazi yao, na ndio maana wanakataza watu wasiingie kule. Lakini ukweli utakuja kudhihirika, kwa sababu kama Raila Amolo Odinga ameshikililia jambo, hata aliacha hivi hivi. NYS walisema ho. Mwisho Raila alipokuja kusema ilikuwa ni kweli ama si kweli? Ni skandal ngapi ambazo za Raila ameingiza mdomo wake na watu wakaja kagundua kwamba ni kweli? Hata hili baba livalie njuga. Tusiwachekee hawa watu, kwa sababu huku pwani sisi hawatupendi na hawatusikilizi. Gosoa sensemo ye CHIGOSORI mwanchu mulieni kongo komanyabuna CHIGOSORI chia rugby Kisii Sevens nigo chia korekana litukoria rero ase getige CHIGOSORI kia Gusii Stadium ase chitimu chia ba chigoikerana gosangano mwarigania Kisii Sevens Walter Orangi nigo abagakwerera ekerenge kenene kiomoroberio yobwe CHIGOSORI anamono ase ogosira chitalanta imeyorogongo rwa Gusii. All right. Hi everyone, my name is Walter Orangi. I'm Tournament Director at Kisii Sevens, a tournament that is currently ongoing at the Gusii Stadiums. Just behind me you can see a flurry of activities, and yes, so this is Kisii Sevens, 3rd edition, being held at the Gusii Stadium. Of course, a local tournament made for the fans locally. So we have 11 teams in total. And we're looking forward to a solid weekend this coming weekend. So yeah, we're ready for this coming weekend. Well, the main aim of this tournament, first and foremost, for the region is to develop talent and of course have an avenue for fans where they can be able to enjoy such things that happen elsewhere. It is also an opportunity for us in the county to also have guests from outside. Of course, creating local tourism and trying to see if we can also create the local sports tourism market a vibrant one. Well, the partners have been very helpful, especially I would want to single out Vuma, product of KCB. We are very, very happy with the partnership that we had this year with the two sides. That is KCB and Vuma. We also have a very good working relationship with Camel Park, who've given us accommodation for some of our teams. We have a working relationship and a good working relationship with Hema Hospital, who provided the ambulance and emergency services for this weekend. Asoroboti ruabene ruewike yeni gatokomulikira oburwaire bwa FISTULA obwabeire bugochanda abasubati abange ase ensengima umurikeito Mildred Momanyi na irete chinga kichaye chabene nabayigo gotalira enyagitari ya Nairobi family asabete kago sangano munyagitari omonene Dr. John Omboga oyobete gakwerera bunanigo abasubati abange bagotwara obwoba chinga kibanyorire oburwaire bwigana bayigo gotesokia
asing'encho yokwenyorera obogwenia waigo ekiombe gia daraja 2 ekikeirereri bagaria bene ase ogosegeta abasubati gwesokia sobonge na bwigo kwenyorera obogwenia igoro asing'encho yokonyora obogwenia ase oboreiro bwiga bwa FISTULA mwancho muligeria nigongo gotigana roboti rwaye Mildred Momanyi toska tonyegera litaliane Fridah Kerubo wera nanda segekeke Kerubosio ase omoroberio bwekeumbugia siasa elinde tosange amange oborwaire bwa FISTULA nigo bwabeire omochando monene anene mono gochiase abasubati abange bali enchera yokoibora gose bali ase enchera yokoibora wikira bona igakorengane kiombe gia WHO abasubati gwetanie chiribu 50 nigo bakonyorwa no mochando yoiga nase abange babo batali gwesokia na konyora oborwaire ase tukolera nigo natalire ekiombe kia daraja 2 foundation eyera chikobage kongera na gonte byabuna andake na kiba konyora abasubati abaiga nande babatoria korwa aso mochando yoiga tigana nansange amona borobu banyako bagotwerera na gutumanyia mange elinde litumanya ng'abasubati abaiga na kiba konyara ko bakubamanya na kubarusukurwe binyoroime goika kubakonya ase chinyagitari nase bakonyora obogweni obo mbosa ayonsi yanyore megase getaseni kya Ndizi TV ende tunyako batugusanga aso bwamo ine nomanyete igoro y'oborwaire bwa FISTULA ase taro yane goika enyagitari ya Nairobi family yereme yo mochobosongo nigo nanyara gusanga no munyagitari boborwaire obo Dr. Omboga ase airera yaiga FISTULA nyenjende ne konyora omongina ibyekero konyora omwana kwa Maria se soroiboro kwa mora chinsa chinyinge atarabo akarabera motuka chinsa chinyinge atarabo yacha yalenda chisense chia kwa kale chia kule engoro ya mnya kutoka ikorukuru asumu kwa mache ocha sinjirewe wewe osengoro yawe kwa sinjira yecho ocha sinjirewe wewe kwanyora natukoma kero mwiranya wa mwana kwanya abanza wetia mache agweta vira break agoja lyoka osekwanyora echo agoja lyoka vira break kwanya chinde munginachi konyora mwana omanya gotanduka pi mpaka wanteko manyanga yinjira yechoene ayinenjira yewe borera ejina yatoko kwa FISTULA Mary Otieno noyo mobo basubati bali abagendete konyora obogwenia asa kwanira ali abeire kagwetera nimeogopa kukaa na watu mimi nakaa tu peke yangu kama tuko na watu wengi sikai mahali watu wako mimi naendelea tu kukaa peke yangu sasa mimi nasanga nakaa na huzuni sasa nitapona aje saa zingine watu wananichekelea sikuwa naona vizuri nilikuwa naona huzuni sasa wananicheka sio kwa haja yangu ni haja ya mgonjwa sasa nilianza tu mwendo peke yangu nikakuja hapa wakaanza kunitibu sasa nimeanza kupona sasa nimesikia wale wameogopa kuja hospitali wakuje hospitali wasiogope juu hata mimi nilikuwa nimeogopa wasiogope wakuje wapone kiombe gia daraja 2 ikiuke gotoka NCM ya Nyamataro imeye ward ya Kitutu Central ase bunge ya Kitutu Chache South nigo kiabeire kia gokonya abasubati babwato mochando yiga aso motenelibwe kiombe kiga Elkana Ntabo agonte bya yiga amana toka campaigns as a community with us abanyita babiri nkaba CHVs community volunteers abana abanyita babiri nkaba so mwiki bure mangana afya bamutangasira abandi baito goseke ekinyogi bure mangana FISTULA enjende akabere twatangasa mwana CCTV n'ekirere cyito enda abantu mwati kirere goseke CCTV banyabana bakora kiba babata information n'enjende akatatu nasinya gitari cyito goseke baraza cyita sebiyoro wetora mangana yora abantu banyosikaza cyito banyamangana yega so challenges to veteran cyane kubura igende yatane abantu bekwigene keno bakonyi babo samboro asenencho FISTULA ne no mochando ole cost sana senencho kunyurwali umuntu ayo mo somo swati mo ku cost up to 120,000 so ncho kurwa sege motemo okora somo ngenanga mbozo ko chikorwali bi transport nero kireyento bari kwigena bakwiranga ikene betali ke ne so bantu bange bari bwesoka senencho yobo bolika andaka kindi ngo chakyabo sege ndibya kabere abaga beda sichinyumba bali mwanje bagina bayito bota wesokera isi ese ngicho bakorengera linga uko no chwesoke se bakora no wosoku mbororo
nabangina aba makobiara amada iglos pia mbanji tibasubati abaswa bachikurwaliwe asa matukamagega oburiri wa fistula nigo bwabeire bokwererwa asenchire ngao buna etali korengana no munyagitari semyaka yaetire abantu bakagata mu buriro buno ne kas usino koragererwa igo bono kwanyara bangina babwato buriro bahale kobera nyomba banya gucandika kwa batore ndogo na stigma baba stigmatized abandi se chini kwanyara bakababatiga korengana ne kiombe gya daraja 2 abaswati abange nigo bakwenyora asomo chando yoiga asomo teneli agosaba eserekali kurigereria omochando yo ase oboime buna oborere bwa HIV gose malaria obobiro boiga igo bo affect yo ndobuyanzi obero mulito onyawariro mwana igo mbugu ati myaka gete emyaka nelinga oyo obero mulito igo goikatanya oro moiseke kera ikire myaka lia ikira nyordo bulito agera complicated nanda bane barba nyordo buluro bokare bamenya tena bobata nyagorwali kanya no mu rugo myaka 70 myaka 60 kada no buliro begora nyordo kana dia ko nyoro mwana ikiri amenya tena bo singenjo nsa chine kiyo okonyi bwa lengo abangina nabo abangina saidi elifine bagwa tolo wa Fistula Kenya musima twanya ntabangi kutwa twachage to mwaka wa 2014 abantu tokura kiro makana bange aso mwako lieka oera mtu akoje basubata nyiri mu mwana asika utikisato lakini ase Kisii ndebata abasubata bara bange batu muchando yiga kiro mutinyo bano bachaka umwako twachage tapaka baona yiga kumecha te January mutinyo kanyo gata tapaka baona yiga tore basubata ngesaidi ya 240 ekero kurigiria national data ekorigiria data ku national level umuchando Fistula Kenya ito is a big disaster is a issue ende kurigiria libumono no buri wenye mare kurigiria mona so gwagare TB na malaria kurigiria so gwagare Fistula because banyamo no muchando a complication yego chekero engakyo mugina akubena Nonyana boigo nigo obogwenia bokorokana kigima ekero munyagitalia akoire obogwenia ekera atina mwere treatment ko bwena ni immediate because yena ngolero ngogenda mukatro pareje nyisiye kena nyisiye immediately maje taiweta emechando abasubati ababagwetera nigo ere menge asigati yabo ekwererwa no muteneri kurwa daraja 2 so violence itani chakeso msanaji yacha both emotional yacha physical kwa nyoromo mno kodle counseling so mno ranga kwende nyombe aikaliki omenyo buyambuya osoko genda nabangina bange toko kwanya bone gantoje kumenya nyumba chiao akonyagale sema mumu abanga nyitaka zo mama mumu abana jiso banyonde ko bose bakegerie mumenyo asike to akombe nyumba yaranga baiko nyako so kuchikanisa esebyo bebire ibyo mbali bakacha meeting mbali baiko genda singinjuma dimsuri kurumba sandi ora sini chama cha bona weta konyo muswati abigete chance gutanga macha alitaeta so taigo shirikiana na bamwe basi kenyoro kaza taliko genda singi njo dimsuri ndiro na abigete bichante bibya byo musamba bire ko asabigete konyo ranga bona taiko nyara gutara sengerengia ama utasoa anda kichikaza chiasoa Dr. Mboga nigo akwereraga tie chinchira chibwenete kubwatwa lyo gwetanga konyora umuchando yoiga prevent ko bururo boiga igotogo advice aba swati baito aba ngina baito aba ladies kereko aber monito yanda nyakitali ado ngiri mwana nyakitali sama nyakitali bale bago pima bago check ase complication ye banya go kwa na mapema kolende no yanda nyakitali konya kanere konya nyakitali bana no konya ro igo no yanda nyakitali teli sure betinga toko banyo sachina bako nyakitali umwana na bara kwa kera kwa mire matuko mati bada konya banyo ro suba ko operation sachina bako operation konya ro mo kubwa maji okuniru konya ro boye igo kubwa tokire ni inchu for treatment nigo barwa obosemia gochia saba subati bonsi condition fistula talibwancha ko mundu benyo nenga kirenga kiyo ko batire ko nyoro mwana kwa nina yabe so tia bosoka we tia botwara bosoku ya sokia ya soki inchonyo okorwari kwa busa semye basubati bito bato mu cyando yoiga onyo ko jenga no jimusubati odande bala nyoro mwana bato mu cyando
bonya kuona na gwetiara amache gose gwetiara cyo gose bwate musira bwate cyane niko sinyuma cyitu basenenga obokonyimbo beso kibachiba barwaliwe iwayo ayo musubati ura rio ntegarate osomongina onye bwate shida bunyeje ya fistula amacha gwetabira break ose cyo gwetabira break ni nchumba Kenya ya Nairobi Family Matando Hospital Kisii and Nyamira Counties tokoligerali tokocheki naenda tokwa matibabu jine specialist tokolega ya fistula na ngorwali elindoche tokorwali na matibabu ya free asorobotirwa bene ninche Mildred Momanyi.